Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst. Channel. Hey, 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 namuntlha of course, hey, hi ta hi kha hi tisa man video clip ya kokwana Afrika loko ti hlangana na hosi Ngome the post face to face. Ni nga ze na ha waste nkarhi ni ni ngo kombisa location ntsena. Se mhangu leyi vhele vhele yi humelele eka Mabunda Bottle Store hinkwenu ma yi tiva. Yo leyi nga kwala ndleleni kwala Giyani la stuff like that. So hi ta hi kha hi tisa mhaka ya kona leyi nga humelela kwalaho hi twa ku ku endleke yini hikuva a yi suka leyi manjheni man. Ya Mabunda Bottle Store hi leyi hi to komba sweswi ntsena because a na ha vula leswin'wana sweswi. Hi ta hi kha hi twa ku a ku endleka yini la and stuff like that. Oh, by the way, live a ku ri ya kokwana Afrika ne? Yeah, let's go. Yeah, let's go. Ahe, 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 minjhani? Hi pfukile minjhani? Afrika. Na ku mi komba loyi a tikulu ku a nga na tigigi. Hi na yena kwala ka Mabunda. Hi na yena kwala ka Mabunda. Hina hi va se ni vona lowa ntukulu halawani. Hi pfuke minjhani? Ni vona Mzaya i laha kasi a nga na tigigi na. I'm sure ne? Okay. Hi loyi Mzaya, hi loyi Mzaya mi ta va mi kha mi n'wi vona. A nga na gigi na hi kwala ka Mabunda kwala. Ya ma ku vona hi kwala ka Mabunda, hi kwala ka Mabunda kokwana Afrika. Ze ni n'wi kuma lowa ntukulu, i n'wana sesi. Hi lexi movha xa yena. Hi lexi movha xa lowa Mzaya ma xi vona. Lexi a fambaka hi xona hi lexiwa. Ya hi lexiwa. Ma n'wi vona hi loya Mzaya. He Mzaya. Oh, a tshamele la ndzhaku la nga na timovha leta laha yi n'wi huwelela a ri kona and i rhandza ku position liya Mr Post. Okay, let's go. Tana ka malume kam. He Mzaya, tani ta ku nyika gigi kam. Ni ta n'wi twa. I ku Mr Post. He Mzaya, tana ka kokwani va ta ku nyika gigi kam. Hayi lexa Mzaya na xona la xo tshama xi ti nwela savana n'wana sesi hi kwala hi kwala hi kwala. He Mzaya. Mo nchika ni n'wi landza lowa ntukulu. He Mzaya. Ma n'wi vona musi hi ye hi ye wa loyi. I fambe ximovha lexiwa ni fikini la hi michini la Mercedes Benz the latest eyikulu movha wa kokwana Afrika. Ha ya hemba kokwana Afrika hi latest i model leya ya xikhale but i Benz yes let's go. Hi loyi hi loyi wa Mzaya hi loyi wa he Mzaya. He Mzaya. He Mzaya. Tana haleni kam. Kasi lava hi la kokwani la. Hi loyi ma yi vona ku i ximovha lexiya xa Mzaya hi lexiya. Ma xi vona? He Mzaya. He Mzaya. He Mzaya. Hey, Tana ta haleni kokwana kam. Afrika. Yena ni ni ku hlambeni. Malume wa byeriwa sweswo. Ni kate ku dlaya. Kasi he Mzaya, four song ya huma rini n'wana sesi? He Mzaya. Mara he Mzaya mhani va nghena kwini n'wana sesi? He Mzaya. He Mzaya. Hayi dakwana Afrika. First song yi ri le ku teni na mzaya laniwa i ri first song yi le ndleleni ni na yena na n'wana sesi hi loyiwa ma n'wi vona mos na movha hi leyiwa ma yi vona mos he mzaya tana ka malume kam na ku ku nyika tigigi letiyani he mzaya ni nyikiwe 5 ta wena ku ni ta ta ku nyika n'wana sesi. Hayi ina mutswaka. Ya na mzaya na mzaya kwala hi lo tshama na n'wana phela n'wana sesi xaka ra mina loyi man'wana hi lo tshama kwala ka botsipho ka mabunda. He mzaya he mzaya he mzaya tana haleni e yini vo ni rhumela ni nga ali kasi wa wu xaka ra mina na kasi mina we holovela yini Ndi ya hlamba oh swi loyile mzaya ivi na munhu wo tshama joni na munhu wa la kaya loyi a hlambaka hi wini. A ti kwate ngopfu Mr Post la. Hi le ku yeni ka festival komba ku humanyana. Oh mi la ku huma na mi ya kwini ka Mr Post? Ka Jejo. Oh ka Jejo. Oh a mi kasi ka Mr Post na hi ku Mr Post laniwa. Kombela ku huma. Wo ni paka lani vulavula na mzaya. He mzaya wo ni paka lani le ku teni kambe. Na ku timhaka ti tsanana kasi nguva yi ta tlhe yi chika a yi suki kusuka manjhe. Ni chaya milandzu hi pa mun'wana wa mi nga nyena mahlweni mara e ni chava leyiwani. Okay okay thank you. N'wi byela yimanyana a ni fambi mina ni lava ku vona lowa mzaya. Ya a ni n'wi kumile wa mzaya ni n'wi kumile wa mzaya i ri ni ya hlamba n'wana sesi. Swi vi yi paka. A mina swi twa nhlamba ntsena a ni ma n'wi tiva lowa mzaya na i hlamba ntsena. Swi vi yi chika as we can see kwala ndzeni hi loko se ya kusuka kusuka nyimpi manjhe. He mzaya a ni ku xuti video mina a ni ku xuti video mina i foni ya mina leyi ni ku xuta video njhani kasi yi lwa na mina mzaya hi ndlela yihi hi ndlela yihi ni lwa na wena mina la oh swi loyi wena wo hi maxaka kambe swi nge cinci swi nge cinci ni ku onhele yini ni ku onhele yini oh swi loyi nga e ni ku hlambeni a ni basanga swona oh swi loyi a xaka ra wena mina la a xaka ra wena mina la oh mara okay mzani khomi voko ni i byela munhu swi herini swa mina wena a u vulavuli kumbe na loko wo vulavula ho xe wo tala ntsena ma tivi heri na kwale awu i mzaa wa mina loyiwani fanele va Wa swi ta ni va fika ka ti-selling ku fana n'wina leswi mi nga tisa swona ene va swi leswi mi byelaka swona na believe a wu believe swa vutomi ni nge posti munhu posta vana vo posta tshame vo poste mani tshame ni posta tlhariha ka ndzi tshika ku ta ne loko tshika ka no mina a ku ndlela ni nga faka mabandi a ngo ya rhaba swilo ni nga faka mabandi mara mina n'wana nga tlhela a wu tirha swin'wana e-e tshika yo biha na video biya ni yini ka Varhambi hikuva na a swi kombi mhaka mi nga n'wi khomi lowa mudzayi ma ta ku wayani loko hi vulavula so swi endla ku swi huma swin'wanyana a ni byela leswi a nga na swona xilo xi tlunya xilo xi tlunya ngopfu e-e a hi holovi phemelana a holovi na a ngo kwata mara hi nge holovi leswa swo a ku holova swilo leswi ta kona holovisa hi social media why i endla e-e sweswo holovisa hi social media hola hi holovisa hi hi tshama hi holova reality mhela n'wina e-e hi tshama hi holova reality no hiko hi komba hi komba loko loko nga believe na hi ta hlaya a wu believe u nga believe ku tshama va ta byela ku lexi nga ta humelela xin'wana na xin'wana a nga problem na swona mara leswi me ni lava ku mi byela swona hi kwenyani mina na n'wina ni hi nge pfuki hi hambanile vuton'wini wa swi twisisa swa xaka mara wa swi twisisa swa xaka yi va short ne swi lava mi kumana kahle e hi swona leswi me ni lavaka swona mara loko mi fika mi bela na wona e ni rhumile ma ta rhume ma ni rhume a ku ri Chris ni rhuma na yena Chris yi angete i ta vulavula na yena hi vulavula mhaka munhu rhandzani loko mi yi vona ni mina va swi fakini lava i va tsakisaka entertainment va swi voni leswi mi swi mi swi nga se na wona mi avoid yi fika ya yi fika ya na yi fonela ngwenya yimani mi byela yimani mi byela ni kombela ku mi na yi fonela ngwenya ni la ku byela ku okay yini ya ndhuketela yini xitombo xa mina mina hayi ku a ni nani ma ta swi kahle ku va hi kume n'wina hi ku hi kota ku vulavula leswi Mara vulavula na wena for yana mahlweni na leswi swi nga ma ta va sweswi yana mahlweni na leswi swi na n'wina mo kuma ndhawu ya kahle swi lavekaka mi ta hi vanhu van'wana delerisa hi mina hayi me tsakisa hi marito malama ni sweswi hi nga ta kuma siku ni hi ta yona helela kwihi a wu swi ta helela kwini loko mi ta swilo a wu swi ta helela kwihi wena e-e ku ri kumba loyiwani fanele vulavula na yena rixaka ra mina pe loyiwa loko o tshama nga nga tiyiva e hayi a hi holovi na suka kahle swi nga ti nga ku sweswin'wana ho holova voice yi ri hansi un'wana na un'wana and then swo ka swi nga ri kahle na ni kombela mi ni khoma hi voko mi ta swi tiva ku mina a ni zoni bro nga fiki posta ba munhu loyi ngo xaka ra wena posta na botwa hi vulavula kahle i case Time ni yi navelele happy birthday a nga tivi loyi time ni yi navelele happy birthday Fana ya bro na ka ni nga lava ku n'wi biyela mbilu a ta loko vuya laha fanele va n'wi rhandza loko a ni nga lava ku biya mbilu a nga swi teki nchumu phela ene fana a nga basanga na le tuweni a nga swi teki nchumu swi sweswo mara se loko a lava ku ya mahlweni a ta swona i ta ta ku ni fata wena i ta ta ku ni fata ku swi munhu eAfrika swilo swa mi screenshot hinkwaswo na swona swilo leswi nga swi endlaka no miyela mina Mara mana n'we maxaka bya vuxaka. South Africa mindzuku ra haxa ne. Ande mina na problem. Mindzuku ra haxa ne. Hambi n'wina moya ka Ni nga bava. kwihi Hambi moya ka bava. Ka bava. Hayi, ni nge Ka pfumeli. bava. A ni la ku ya jarateni, na Mi ya kombela swi tiva ku rivalelo. Hambi mo rhumela munhu. Mi rhumela mani? Va ka n'wina lava. Ni zamile. Va ta ku lumba lwena va ina makwenu wa nga va fika 5 6. Mo ni mi byela. Mina ni makwenu wa n'wina na lava makwenu wa mina. Loko mo rhumela mina swa endleka ni nga byela ka buti. Leswi mi swi vulaka ni swi cinca. Loko a wa mi byelela. Mara loko mo kuma vanhu lavakulu eBet Africa ne. Loko eyi Ni mina ve lomba pulayizi la va ni lombile. eh I lombile mara kuma vanhu lava mara loko a va nga ri kona loko a la a ni nga telangi ku lomba pulayizi ni tsakile kwalaho xo. va swona sweswi va tshamile ne. Va biwa hi moya. Hayi ni kombela ni kombela ku famba ni famba. Ah, hombe ni famba. Hombe ni famba. Va tshama swo swi kahle. Hayi byala. A ni nga la ku disturb ngopfu video mi ta titwela hi n'wexe a ni la ku vulavula ngopfu ka leyi video mhaka mi yi twini lava malume na muzati ri ku holovini so Mr Post sa dyi la ku famba no famba kokwana Afrika yi kombisa ku hayi ni ta famba mina no problem Ah, ti le ku vuyeni, ti le ku vuyeni ka Gaza. Hayi xi kote ngopfu Mzaya. Ha yona Kote ngopfu Mzaya. Ey ta vuya ma Yebo. I vangani? I think the video is enough. Mhaka ya le mi yi twini ka ha ze ka ha ri na dio mina ha ri tani ku ni ta vula to tala mhangu yi humelerile yi humelerile swi vona lava tshamele kona va tshamele kwala a va tshamele ka that section laha musungu yi rhandza ngopfu that section and stuff like that hi leswo loko ri amukeza subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe. Ene ku n'wanuna yaloye i wa mampela ni hi loko a fane a vuya a vuyela ka n'wina a a tshama na va mhana wena a xavela vasivara mabyala a va xavela na swimbalo i ku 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 xaviwa swidyangudyangu swi dyeriwa le ka n'wina a nga yi ka vona hi ku mhana yena va loye i mhani lava nga n'wi kurisa mhani lava nga endla ku wena i kota ku n'wi vona vo n'wina ni vuloyi lebyi mi nga ka byona na va mhana n'wina a futhi i mhana wena va swi kota ku trainer wa ta i vupfile i vupfile wa ta vuloyi bya kona byi le ka xiyimo xa le henhla a ni swi tivi ku mhana wena loko ku va ko va n'wana wa vona a karhi a endliwa swona sweswo mi endlaku mfana yaloye a mi ta swi lavaki ha i vo n'wina ni hayi vo n'wina swilo leswi mi swi hanyaku i hasahasa yin'wana ya xiyimo xa le henhla ene a ni swi tivi ku why mi nga yi mi ya n'wi lovola xikan'we mfana yaloye a vheta va makoti wa ka n'wina i swi hela kumbexani mhana yena va ta rilela ka xuma xexo mi ta va mi n'wi humeseli xona hi ku mhaka ya n'wina.